Tsoom saib sawv daws, nyob rau daim video peb tab tom pom ntawm no kuj yog ib qho xwm txheej nyuam qhuav tshwm sim nyob rau hnub no uas yog tim 25 cuaj hli ntuj xyoo 2025 uas tseem tab tom kub kawg nkaus li nyob rau lub sij hawm no. Daim video ntawm no lawv thaij tau los ntawm ib lub koob moos cos uas nyob rau ntawm lub khw muag kub, qhia paub hais tias lub sij hawm nyob thaj tsam li ntawm 10 moos tog sawv ntxov, tau muaj peb tug tub sab hnav khaub ncaws dub npog ntsej muag tib si thiab tseem nqa ib leeg ib rab phom tuaj mus khuj ib lub khw muag kub nyob rau ntawm Moos Nas hauv kheem Luam Phab Npas. Nyob rau lub sij hawm ntawd peb tug tub sab no kuj tau ua heev kawg nkaus thiab nthe nqos rau cov phab nab ngas los yog cov neeg muag kub nyob rau ntawm lub khw no. Tsis tas li ntawd xwb, lawv kuj tseem thau phom los mus khuj kom cov neeg no tsis txhob nti. Yog hais tias leej twg tseem nti ces kawg tuag xwb. Yog li ntawd tom qab ntawd cov tub sab thiaj li sib tw dhia rau saum cov qaum tub iav, lawv thiaj li tau muab cov tub iav no tsoo tawg tag thiab nqa cov saw kub nyob rau sab hauv xws li saw kub, saw tes thiab tej nplhaib kub nqa mus lawm ntau kawg nkaus li. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm tam sim no cov tub ceev xwm lawv kuj tseem tab tom maj nroos sib pab nrhiav ntes cov tub sab li hais dhau los no txhawm rau qhov yuav coj los teem txim. Tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias koj tab tom nrhiav yuav xov tooj tsis hais mus ib los mus ob kom tau kuv nab phaj zoo thiab nqis pheej yig. Nco qab ntsoov hu rau khw muag xov tooj PJ Mobile, nws muaj ntau hom xov tooj rau koj xaiv kom tau lub zoo li koj siab nyiam siab ntshaw. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawd cov lub qhab uas nyob taj kheem yog yuav xov tooj ntawm khw muag xov tooj PJ Mobile nyob rau lub cuaj hlis no nws yuav free nqi xa. Txhais tau hais tias koj tsuas tau them tus nqi xov tooj xwb, tus nqi xa ces koj tsis tau them lawm. Nco qab ntsoov khw muag xov tooj PJ Mobile nyob rau ntawm zos Nas Xeeb Vwm, nroog Luam Phab Npas thiab xeev Luam Phab Npas.